Alo glava, gdje si? Evo me ispred bukse izlazi. Ajde upadaj u auto. Ajde. Ajde brate sa mnom glavom klimaj, keš para brate i dalje klima. Neka tebe zika sada nosi, ženu ovom pjesmom ti zaprosi. Prva druga tečem, ja vozim samo 10. Dodaj mi tu pljugu da prebacim drugu. Ovaj meni kaže, brate pazi mravi, ima kakvi mrav je brate. Gdje tamo slona, brate ganđa ti je dobra, odakle ti ta roba i ova zika roka. Idem iza sebe nekog ljubičastog trota, krene ispred mene, žao mi je pljuge. Prvo malo bježim dok je ne ispušim, vozim dalje 10, stanem i pitam čem je problem. Pitaj i o mene u čem je tebi problem. Kaj je možda gej parada pa ti uniforma ljubičasta svašta, opet nova kazna. Evo tebi keš para brate i opet prva druga, ja krenem i dalje vozim 10. Brate klima sa mnom glavom, dodaj drugu pljugu, vidim kako iza sebe stvaram gužu. Čujem kako sviraju, oni mene trenutno ne diraju. Pojačaj ovu pjesmu i sa mnom glavom klimaj. Ovaj meni kaže pazi policajac, prati gdje je policajac, eno ga na podu. Ovaj put je žuti policajac, ja stanem i izađem i pitam jer mu dobro, a odgovora nema. Hitnu ja nazovem, Alo treba pomoć, pa gdje ste pa ne znam, Šta je bilo žuti policajac i na podu, pa tako pa ne znam. A gdje ste? Zagreb, točno na cesti. prva druga krećem sada dalje i brate klima glavom sada sa mnom. Idemo ga mi pregazit, nema druge, nek mi gume onda ljubi. Ona auto iza nas se čudi, ma šta i on pulji, nek se drugim autom dalje ljubi. Burki doda mi tu vodu iza, suha su mi usta, burki preda neko je ta voda, pa probaj je dodat sa umom, možda ti se zbliži. Gle tamo onaj grize klima s nama glavom i gle kak je ufuran, kaj ti nije čudan i kad ćemo mi stići. Gle kak se nama ovaj pješak sada bliži, kaj se njemu možda negdje žuri, pa je nekako nas puno brži. I gle ovaj auto kako nas pretico, možda ima nitro, čujem iza kak se neko dere. Ajde vozi dalje, voziš samo 10, ma zanemari iza nebitan si meni. Brate zapali još jednu nama pljugu. Ne da mi se više gdje si? 5 minuta od bukse. Gle fakate, da idemo natrag.